بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فأحبابنا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. Ekkán mumin kai felle mumin bái, sóto ar bái indi zaga no. Alhamdulillah, mogoribor baade alhamdulillah, kessú mojlisor maze, elomor mojlisor maze, zikiror mojlisor maze accílam. Allah tabaraka wa taalar rahmot. Ehón ecár baade ar mottor nafsal mawdu, zibá niki elan gora zaiye, zawwiju shabab, hoicca fuaindóre biya gorai do. Toban hoicca fuaindóre biya gorai do, ibá unwan, ibár unwanor bútore bout mani ól asé. Hoicca fuain biya goron, sawaan morot fua aw zer fua biya goron mani, iyát asé de ítara hondilla hálot asé. Toban biya gora dibolla buliyóre beci hajot óiye de hondilla, wokto ibár maze kiyólla Rosul sallallahu alaihi wasallame biya goijje, biya goribolla maincóre hétab goijje, biya yane beci boro boro ham gore de hétolla. Biya no ónor zoriya beci biyaram ólo, beci macakil ólo. Hoicca fuaindóre zodi añára ehón sual gorí de óile, tuñí biya kiyólla no goró? Tóile ibáye hoó de hondilla, añí zodi 1 tiañ diyaré, añí zodi 1 tiañ diyaré ba duanor maze dud faidde óile, añí to goru uggwá kiyólla góror maze ana forer, hoto házar tiañ diyaré, goru ibáre falai zokka forer, añí 1 tiañ dile duanor maze dud faidde no ni. Toban mani to tuáñra buijjó. Hál hondilla óiye, morot fuar bafe fuare biya gorai no farer, ya fuaye ham no gorer de hétolla, aw bafottú tiañ foicá nai de hétolla, aw hono nezamor zoriya ham yián ó gorai no farer de hétolla, zer fuar bafe zer fuare biya di no farer. Imma zedún hádiya diya fore, hádiyar bol nai de hétolla, yián ekkán dase muhim masala. Tofif gorí fele añára. Zer fuar bafor uore yó de asé beci tuli no di fuza. Morot fuar bafor uore yó beci fuza tuli no di. Yáni, 20,000, 25,000 tiañ kiyólla mohorana daitam. Mohorana hom gorí dóri, añí yó de asé kessú no di zer fuar bafe. Muhim asas cis. Bal baz bái ende hoó de, añára 20,000 tiañ mohorana dile beci dóijji né, Arob 1 lak tiañ dórer, 2 lak tiañ dórer. Na, 1 lak tiañ dórer de ítar hamani hodún hoi faro né, ek mace 10,000 tiañ. Aw 10,000 onora beci. Te 1 lak tiañ de bosóre liyani, añárar hamani mace mace 500 tiañ. Ho bosór zagói añáttu 20,000 tiañ zoma di. Tóile añí Arobittún añára beci diyam, tuáñra hámaha buzá foribó. Añár ahwal, añár hálot hondilla. Biya no ónor zoriya rasta fura morot fuain ói giyói, zer fuain ói giyói. Bal, óile ekkán hálot só, ekkán wakiya. Uggwá manúic, wakiya yián, hono uggwá manúic, bura manúic, ezzone riwayot gorédde, buijjá uáire maincé gari loi uthíle. Toi íte gari loi baade áñçi no farer, gari loi Arobiya loiyóre, théng de lul ói giyói. Dorozar iyót bóbe fottí din hane gari Arobiyar mazé, hoicciya fuain ó tarár mazé goler dá nai. Wakiya, mari, beci tita, walakin hók hotá. Zeénte niki tarár góror mazé manúic beci goler dá, manúic beci neler. Buijjá uá dorozar iyót boiyóre hañder. Buijjá uáttu sual goijjé ezzone, hoó de añár góror mazé añí así, añáttu uggwá zer fua asé, hoicca zer fua. Zer fua uár maa uáre añí sári félai, ehón maa añárar fúañti nai. Añí duniyar honó ekkán zagat eri no zodi burai no gorí diya. Tóile ehón añár montú añí zer fuare manai gorí no farir, e hoicca fuain beggún goler de, añí ziyólla burai gorí félai. Añí manai gorí no farir, inkar gorí no farir. Kiyólla? Añí zodi mana gorí de óile, zer fuare hókumotor gosá di de óile, añáre thélibo hone, hána dibo hone, Añáre sáf sutára gorí dibo hone? Añár hídmotolla añáttu manúic uggúa lager. Añár zer boi añáre hídmot no goille, añí hídmot goróinna uggúa hontú faiyum? Tiañ foicá yó nái, tiañ zar uggúa gór rakíballa. Bicí dukkór zindigi mazé así. Kiyólla? Héndilla kurbani de hétolla. Arekkán kissá só, uggúa foróinna fua. Híbaye Jamia Malik Abdul Aziz Jiddar jamia mazé fonná foré. Fonná foredde ki? Házir fonná. Fonná foredde októr mazé íbaye biya goijjé. Hoódde añí eddin jamiat university ttu góror mazé sóore aigiyói goi. Saádde fua uggúaye añár góror mazé añár bou loiyóre burai gorér. Añáre deikké ar tamaman dunúzon ekzonottún ekzon tíai giyói, halas, mató nái, boló nái, lora sora yó nái. Añí aiccí, tóile dunúzon zendilla niki Allaye foida goijjé héndilla. Tóile añí hoicca fuaরে hoóidde, "حسبي الله ونعم الوكيل." Allaye añáre basai loibo, Allaye añár bodola loi dibo, Allaye sotor gorók, tor hoós suorgín fini bair ói zagói. Hé hoiyóre lide kekkeçe amai añci uiththé. Hoódde añí tui haçi félaibi buli de, tui beça no. Tui beça no. Tui beça óiye de yián hoó. Hén hoói hoicca fua bair ói giyói. Beçi wala hoódde, beçi wala beci hañder. Hoódde, "Wallahi, añáre añár fisari goijjé de endilla mozbut hotá hoó." Beçi wala hoódde, "Tore Allaye sotor gorók, hoós suor loi féla, baforé darai digói." Bouwe hoódde, "Añí no zaiyum." Hoódde, "Tore añí ek talak dilam, dui talak dilam, tin talak dilam, ek sára, dui sára, tui sára, tin sára di féli." Hoós suor loi Allaye sotor gorók, añí bera dibe kessú no sai. Ó fi'lan, hazi íbar gór loiyóre, zer fuar baforé gór loi, 300 kilo tunara beci. Zaiyóre barai dibe. Honó hotá no hoó. Innama hoiyé de Allaye sotor gorók, maf gorí dók tore, tui arekkán zindigi gor. E manúic íbaye jamiat farag óiye, areggúa biya goijjé, ze bouwe beci wofadari gorér, hídmotor mazé asé. Íte hoódde añáttu sinta wá no zagói, hoicca bouwe añár ikká sai kekkeçe añcce de yián. Maánu hoiyé de añí tare Allaye añár bodola loi dibo. Híte yián no buzé. Hétolla Allaye bisar goríbo hoilé yián mamuli hotá buli buzé hodún maincé. Añí to dhuwá táite, hoódde Allaye goríbo de añár ikká sai de, añí gorí félai mani. Ó no faille, baade Allah. Íba bála no. Ze direct cúru lodi fariyóre de Allar ikká hawala gorí diye, íba bála. Al-muhim, hoçé hoçé lora sora óiye, iden ahérottú aiyóre de Jiddar mazé hazi goinné, dhoóñr hazi óiye, bout bosór baade. Takriban 10 bosór, aw hokkana beci. Baade íbar kuçor mazé eddin hoódde manúic uggúa aiccé, katil, bisar, failor mazé. Mamalar mazé manúic uggúa aiccé de katil, yáni manúic uggúa kúni goijjé, haçi félaiye. Haçi félaiye de manúic íbaré zedde niki hora maijja hazir moktabot gólaiye, hazi to uggúa hoicca fua uggúa zibá niki kissá hoilam. Moktabot goille saáte katil honnúa, zibá niki tar góror mazé híyanot goitté goille deki. Hazi ítare sinné de hazire no sine. Haziye hoódde ítare, "Kotol kiyólla goijjó de?" Hoódde, "Ó hazi, kiyólla kotol no goittám? Añár bicánor mazé faiyí, añár bouwor loi híyanot gorér, hétolla añí haçi félaiyi. Hétolla añí haçi félaiyi." Haziye hoódde, "Tui hétolla haçi félaiyi de, tui bisar kiyá no dos?" Hoódde, "Duniyar mazé honikka razi no óibo, tuñí razi óiba né, tuáñr bicánor mazé honikkare faile?" Hoódde, "Naam, añár bicánor mazé ekzonoré failam añí, حسبي الله ونعم الوكيل hoiyóre añár ikká saiyóre accíl." Íte hoódde, "Añí hotá yián age fúinni." Íte hazire fora gele, hazi óibo de yián to monot nái. Fora giyé hotá yián, hoódde, "Añí hotá yián age ekzonottú fúinnilam." Hoódde, "Añáttu fúinnilam." Hoódde, "Ó hazi, tui zodi more hédin haçi félaibi, furai zaibí mamala. Edún zillotor mazé kiyólla félaiyós? Ar halot hondilla óiye, ar baade tui hoói no faros. Nihayatan ze niki maincór góror mazé zaiyóre héndilla goijjé goi, ar góror mazé yó asé héndilla óiye." Bóle hétolla bóli kissá ibá, moudu ibá lowa zaiyóre fuaindóre biya gorá. Kiyólla? Behasúra rastar mazé no zafá. Tóile ehón fuain biya goríbar age biya keéngorí goré, biya cádi keéngorí ó? Hozorot Musa aláihis salatu wassalamor zomanar mazé ekkán wakiya óiye. Manúic uggwáre haçi félaiye bái. Hone haiththé, hone haiththé duwá, kissá lamba ói giyói. Lamba zeddin giyói giyói, Musar yót aiccé. Musare hoódde, "Yá Musa, tuáñr Allah tó yián fusár lodde, manúic ibáre haiththé de íba honna?" Tóile Musaye hoódde, Allaye hoódde, "Tuáñra uggwá goru zogoró goi." Tóile ítara firi aiyóre hoódde, قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. Yá Musa, añár Allah e boyan uán de. Goru ibá hondilla? قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر. La bura wala gura. Tóile ítara foila sual ki goijjé de? Gorur boc hoddúr, no? Gorur boc hoddúr sual goijjé na? Musaye juab diyé de, goru ibá bura yó no, gura yó no. Tói foila sual monot goijjé añár fúañti. Yar baade dui lombor sual, قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. Ó Musa, goru ibár rong hondilla? Tóile dui lombor sual. Foila sual boc, dui lombor rong. Tói tin lombor sual. قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض، تثير الأرض، لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث. Goru ibá zillotor mazé aijjó no aiyé. Hamor mazé aijjó no aiyé, mehénotor mazé aijjó no aiyé. Lal sóo báiye goru ibáre, wala faní añça báiye. Tóile ítara tin lombor sual ki? Ham ki? Tóile tinnán sual. Ekkán sual boc hoddúr, arekkán sual rong hondilla, arekkán sual ham ki? Añára fuain suain zolla bou saidde zaile ehón ki hoó? Tuáñr fuar boc hoddúr óiye, tuáñr fuar rong hondilla, dóla né, hala né, cúndor né, tuáñr fuaye ham hoçé goré? Boni Israilor goru banai félaiye, baki cíngir lage no de zane. Tamaman. Ehón hono sual goijjé né, tuáñr fuaye nuwas hodún goré, nuwas hefazot goré né, tuáñr fuaye fonná hoddúr foijjé, tuáñr fua dindari hamor mazé faa zai né, e sual no goré. Bóle añí fúinni de, añár maa bafottú kodiman, hoda age añárar zobanat murobbi ókkolottú yad táibo. Wallahi, fúinni de tolla hoódde, añárar maa bafe hoódde ítarar zobanat, kodim zobanat, bou saidde aile, tuáñr fuaye hottó heromot nuwas foré, dinor mazé yián sual goittó fare. Masha Allah. Ek dinot hottó heromot foré yián foila sual. Ehón e haftar mazé hottó foré sual goittó sai. Heromot eri diyaré farar mosjidor mazé hottó foré sual goittó sai. Tóile añára endilla fak fak ói zaile, endilla háñti zaile keén óibo? Boni Israilor goru boni zaile goi, muúntu zaiyóre, zamai híbaye fiçer, zamai híbaye gail der, zamai híbaye eneng gorer, endilla kissá ói za. Hétolla buli moudu aró kinara aibálla, zeén niki hoóde uggúa maincé uggúa guñra sur goijjé. Guñra sur goríyaré, zargói besibálla, toban fura sóri no zane, legam sai dóijje. Hone kiniba, hone kiniba, maincé hoó, hodún, íte uldha hoó, tuáñra hodún de kiniba de en hoilé, maincé guñra lo, tará no faiyé, dam no hoó. Ine arek sure, surottú dhahañti mare diyala, añára hoóde surottú dhahañti mare. Arek boro sure kiyal goijjé, íte guñra ibá sóri no zane diya. Sóri ibá ítar guñra no, íte sur goijjé diya. Surottú sur goillé ki ó? Héen hoói aró sual gorédde, e guñra ibá besibi de óine? Hoóde na, hodún de besibi? Ubaye hoódde bái, besibar ódde kinibar age ekkán sual asé de, hoóne faro né ki? Guñra ibá duñre de óine? Hoóde beci ure. Yián ar tojriba gorá no foribó né? Hoóde, tuñí no saiyóre keéngori kiniba? Toi tuñí dáile goi, hoóde añár zuta diniya loniya, iín guarantee dilam de. Héen hoói zuta diniyan dórat di, háwa, giyói de guñra zuta iín, zuta iín olla buli guñra loi firi aibó niki amar to? Bout hodún táikke, baade ar moto firi aiyé. Maincé sual gorer de, "Ó bái, tuáñr gura hoçé, besi félaiye niki?" Hoó de, "Besi félaiye." "Hodún di beisso?" Hoó de, "Ze dor di kinní, hé dor di beisso, iín zuta gín laf óiye." Kiyólla? Añí yó sur goijjí, añí yó sur goijjí, zuta gín laf óiye. Ze dor di kinní, hé dor di beisso, zuta gín laf óiye. Bái, kissá yiánor murad óiye de, rastar mazé ze niki maincór zere fán dóilla hotá hoó, maincór góror mazé maincé no zane fán gorí aré híyanot goré. Báiye hoói no fare fán, bafe hoói no fare fán, maye hoói no fare fán, sur haca wal diyaré hotá hoó. Tuáñr góror mazé ezzone héndilla sur haca wal di hotá hoó, tuñí hoói no faro. Ze dor diyaré maincór izzotor mazé suk diyós, át diyós, hé dor diyaré yó tuáñr góror mazé suk diyé, át diyé, laf ki óiye de hoói no faros né zuta. Zuta laf de kiyólla niror sis. Zaiyóre háramor hodún thaim hóros goijjó de yián toddúr dinamikká laf óiye tolla. Tóile yá yó de asé hálot endilla. Tóile ó bái ain, endilla burai hamot no foribólla buli añárattú keén gora forer? Biya cádi foindóre gora diya forer. Tóile biya cádi no ónor zoriya foila musibot ki? Zena agagura ói giyói. Allah tabaraka wa taala zena zeéñtte niki cídda cídda ói giyói, toban zenar mazé bout mani ól asé. Héçe bútore uggwá mesal. Uggwá mesal hone banaiyé Allaye maf goró, lekin tará añára maf gorí no diyum endilla nikka. Mesal banaiyé de íbaye ki hoó? Hoó de Bangalor górot mana, Moloir górot zena. Makul. Hár Bangalor górot ma telebizon nai, hár Moloir górot ma telebizon asé, ói niki endilla de? Hoó de Bangalor górot mana, Moloir górot zena. Tuáñre, tuáñr loi hísab óibo. Zene ki mesal íba banaiyé. Tóile ehón agagura zeéñtte niki zena ói giyói, Allah tabaraka wa taala endilla biyaram ól diyé de zenar mazé, hássatan ze biyaram niki agor maincór uore no. Hétolla Rosul sallallahu alaihi wasallame hoó de, "Iza shuribatil khumur", rasta rasta zodi córab há za de óile, rasta rasta fara fara zodi zena burai aái giyé de óile, góre góre zodi nasoni ól goillé gá de óile, tóile tuáñra kiyór entezar goró? Kiyamotor entezar goró, boro boro dukkór entezar goró, boro boro biyaramor. Allah tabaraka wa taala Kuranor mazé formar de, "Wala taqrabuz zina." Zenar kinare no aiccó. Zenar kinare mani filim soón, hínor hotá hoón, háramor de asé nozor gorón, háyalor mazé de asé anon, ín beggúnor zoriya musibot ólo. Tóile añí hokkán biyaram, góre góre faa za de biyaram ól hoi. Ekkán biyaram, ziyán niki ektelaf. Ektelaf musibot yiáne beci biyaram loi ainné. Yáni ek góror mazé zeéñtte niki bái dhoóñr golla bou ané, tóile íba ki hoó añára? Bos. Bos loiyaré santi beggúne mati félai. Kiyólla mati de? Hoó de íba mat dóilla. Héndilla no ni? Honikiyóre sual goille, "Bái, bos loi kiyólla mato?" Hoó de bos óiye de añár mar dorojar mazé. Añí hoóidde náki héndilla maincé hoó, hoó né? Yar baade bái mori zaile bou íbare biya, bou íbare biya goré. Yián akole no mane de hotá. Tuáñr mar dorojar mazé hoiyé de no ni bou íba. Tuáñr bou zibá, hoó de añár bou zibá añár mar dóilla. Bái, tuáñr bái mori baade tuñí biya ká gorí faijjó? Tóile honó dino tuáñr mar dóilla ói no faribó. Murad óiye de, juab óiye de, biya no goittó hoóidde no. Innama yián hoóidde, honó dino tuáñr mar fuan ói no faribó. Mar dóilla buli hoiyaré matamati no goijjó, yiánor zoriya bout musibot ólo. Yiánottú hondilla musibot aiccé, ek din ek góror mazé bái hamot. Hamot zeéñtte niki giyé, báiyor bou, bou biyaram óiye. Bou zore dhaktor hánot loi za forer, hone loi zabi yara, diyorottú loi za no forer né. Diyorottú loi za forer ar, bafottú to kessú soba aiccé. Bafe hoó de añár bou óiye cóitan. Bafe fulice dóille ki juab dibo? Fulice dóilla bóle bafe muúntu boicce. Allaye dóille ki juab dim yián? Malic, Allare razi gorim, zeéne dine Allah razi ói zaiboi. Fulic to razi no óibo. Añár fuare alga beçi uggwar fúañti faile dóri sofar gera dile musibot no ni. En hoiyaré ki goilló? Bafe fúañti boicce. Wakiya, kissa wakiya moidan. Hoddúr zaiyaré gari de keén gorí gari tiya gera félai. Gari tiya goron, gari wala to sola dite to fusal loliya nai. Dangor gari tiya zai. Síyai de tuñí giyói, baforé hoódde, "Bazi, gari nosoler, tuñí boiyó, añí théli giyói." "Ó fut, kiyólla?" Hoódde, "Añí théliyoré start gora foré." "Ó fut, añí to gari solai no zani, añí théliyoré gari keéngorí start goijjum?" Tóile bóuzire de, hoçé thélibolla. Bóuzi gari keéngorí thélibo? "Ó fut, añí thélim." Eén hoói bafe laimmé gari théli de, ói de gari solai. Háwa. Háwa, eçé lot azi nái. Kiyólla hoiyé de hamil? Wallahi, hodún macakil. Ar uggwá ekkán waqi'i kissá. Waqi'i ajib kissá. Ekzone moóre decóttu ainné. Hokkán óiye dóro héndilla kissá, adikká fúnile, honó zone fúnile, añí dóri hoóir buli hoibo, wallahi, honikiyóre dóri no hoóir. Walakin dóro hokkán óiye. Fara honnán no hoói añí. Moóre decóttu ainné, ainiyaré cúddor moo, hoódde moo hoçé tábi, aijjó tiañ foicá nái, aijjó zaga zobin nái, añár góror mazé. Tái raikkó diyén bála. Tui to hamot zos goi, bouwóre mata di, añár moóre salam de, añár moo endilla, en hoói bouwóre moó loi mata diyé, bou loiyaré de asé, moó loiyaré mata mati ói giyói. Tóile zeéñtte naki ói giyói goi, maa asé, maa buró ói giyói goi, maa to, maa komzur ói giyói goi, maa to bol nái, rot nái, héndilla. Ite zeéñtte naki hamot giyé goi, moóye cúndor gorí báinar gór fat góli, bouwóre mari dari dhuáñt kúli felaiyé, kúli felai baade izzotore de asé, one bat no. Kiyólla hálot ín ói, ówa zai de, hami no de kiyólla, e miyalor mazé de asé beci mosila. Córiyot boro naki mahól boro, taklid boro? Añárar bútore hoóide no, añárar mahól. Honikiyóre en hoóide óile tuáñr bouwór nam hoó sai. Han fáre 5 tikka suwab dibo dóri de. Ki foles niki añár bonir nam hoitam, añár bouwór nam hoitam, abadan no hoibo. Kiyólla? Hoóde izzote bordac no gore. Rosul sallallahu alaihi wasallam ottu zeddin niki suwal goijjé, "Ya Rasulallah, maincór bútore tuñí hon manúicoré bec ador goró?" Aisha. Aisharé añí beggún tuáñre bec ador gorí, bouwóre. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallame keéngorí dóri faijjé? Tóile añárar maincé juwab diyé, no, hé zomanar mahól ar dhilla tákile ehón añárar mahól ar dhilla óibo. Fitnattu basibálla buliyaré bouwór nam no hoón bála, izzot olla bái, kobul goillám hotá yián. Mahól olla buli, izzot olla buliyaré bouwór nam no dóridde, yián ekkán gairotor bútore, macállah, tuáñre uggwá dam dilam, gairot asé de yián. Tóile ze bouwór nam uddá maincóre no hoór gairot olla buli, hé bou íbaré farailla dhiyalla mata dódde, yá gairot giyé fare. Añár bái endilla mata foillé, añár zeçár loi mata foillé, zeçár fuaindór loi mata foillé, moor loi mata foillé, moor fuaindór loi, farailla dhiyé bocca beggún loi mata foillé, añár gairot yián giyé fare. Tóile yián ekkán muhim masala. Hár añár guccír bútore añár bái en gorí aré beggún ekku nozor de, ekku dil de, tuñí añár biccác asé né tuáñr? Tuáñr bái ende tuáñre héyanot gorí no fare, házaro héndilla kissá ól asé, házaro héndilla wakiya ól asé. Baade guccá óiyaré báiyoré fagara fagara suwab de, báiyoré fagara fagara laci de. Toré añí bái buli buziyaré, tor uore endilla biccác gorí, añár górot eri giyé goi, tui keéngorí de asé añár bouwór loi héyanot goijjós? Fagara suwar íba tottú dóri diya foré. Tor golot, osol mazé boro golot yián tuáñr. Kiyólla? Bouwóre kiyólla héndilla lagai diyós? Eri ká diyós, mati tó ká diyós, yián beci boro wakiya, foila cúru. Dui lombor, biyaram ólor bútore háliga háliga zon goi maiyafua, alga beçá endilla hotá hoón, hás tan feregena. Feregena mal beci tó aile, halas. Feregena endilla hotá hoi faille aró tattú aró fursot. Tó feregena aile cúndor gorí beçi boi aró hotá hoór, tó aró gom lage. Ho thiañ di kinnóm, 10 thiañ di kinnóm né, tuáñre 2 thiañ laf dibo, somot 12 thiañ diyaré. Tó tuáñr tó beggúnot laf loo foribó né ki, ibát no loi tuñí ki egana óiye né ki, tar laf loo no foredde? Kiyólla tuáñr tó 2 thiañ laf loo no foredde? Lamba hotá hoón, lamba bazarot zon. Bal ajaib masail hodún asé, taban añí masala yián hoijje, hijabor fordar masala beci muhim ciz. Ar hodún zer hoijje, filim ó sai fare, malec, guccá no. Yar baade ibar góror mazé sañsa bái yián egana guccí beggún loi mate. Biya gorí baade zamaire hoó de, "Añí tuáñr bái endilla no mati." Sóiyi yián. Córiyot. Lekin córiyotoré muúntu de kiyólla? Zuda gór loibálla, háliga mon zakka solibálla. Honó córiyot mutabek solibálla no. Duanot zaile duainna loiyaré háliga adá gónta hotá hoó. Hare tará górot zaile, egena gucthí zedún asé, areggúa zuga goittó firide firide, ba firir mazé egena de. Sasato báiyor, zeçato báiyor, moto báiyor, hontú egena lage de. Zuga goittó firide firide óra nize goi. Baade ahérottú egena hítar loitte mate. Lekin bou zamaire hoó de hondilla, añí tuáñre illa no matiyum, córiyote matito no hoó. Tóile yían ó biyaram. Nizor moksódoré zodi añára uore di félai de óile, córiyotoré háñte félai de óile, beci borot fori zaiyum. Yar baade arekkán musibot, honnán musibot buli hoilé, añára zedde niki hon Saudi Arabor mazé alhamdulillah aci, decór maiyafuain loiyaré, eriyar maiyafuain loiyaré kessú forok ói giyói. Toban agor maiyafuain, ehónor hodún maiyafuain asé ar hodún melafuain ói giyói. Maiyafuain de kiyólla age beci maiya dekí. Hotár mazé forda dekí. Ehón mela eri diya. Bal, hoicca fuain de dhora giyói ehón. Zer fuaindor hotá zeçé zeçé kobul gorér, roser musibotot fori zagói. Tóile etolla buli ar. Sawan, zedde niki eçé aiccé, tóile eçé ehón burha ól hoto dhilla sila sili ói giyói. Bal wallahi hodún maiyafuain de zodi, hodún zer fuain de zodi burha no findó, hítarare ikká hodún maincé rastar mazé hélla gorí no saitó. Burha hodún findé de hondilla, mor ikká ekkán soó na, mor fisali ekkán aiyó na, héen hoi dhake bani. Bal ar hodún yani búte mockari no goríbo. Hondilla la sude saile cúndor lage, wala hotá hoile gom lage. Búte edde mockari goitte hoile, bái, añí mockari no goijjí, mille no. Híinor misali añárar maincé hodún fuainde sira dóitto sa. Ajaib. Bal ar hodún endilla tobiyot ói giyé de, buza bila tobiyot ói giyé de. Allah tabaraka wa taala maf goró. Iín beggún kiyólla buli, bútore hodiyan madda asé diyan infijar ói giyé de etolla. Allah tabaraka wa taala ye no saito hoiyé de ikká saá de etolla. Television saá, video saá, sura saá, bútore ekká madda asé, yián zedde niki lora sori ó, tóile itiya ki goríbo? Hétolla buli ar hiyal gor, Allah tabaraka wa taala Kuran mazé hoó de, يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان. Ó imandar banda ól, cóitanor hañe hañe no aitto, cóitane fal no mare, honódin zaiyóre zena goríbo no hoibo. Sura 10 zone sar, tui ekkán saá sar. Sura sai edere ki óiye de niki? Sura sai de sai diyala, sura hodún awaz no diké, awaz no fúne, lora sora ye kessú no diké, bana sura. No yala molla ekkán film. Kiyólla? Hodún sura kessú no lore. Háli gese inde honikkáre no dahái. Hé hoiyaré ya film sa. Film sai baade hoó de, wallahi, duniya eçé honikká to lombor tombor nai honikká, bos hotá hoiyum de. Eçé sura film sai de hotá hoi, hotá hoi baade lamba hoi, tóile hotá hoó cúru óiye. Hotá hoi baade thaim diya cúru óiye. Endilla zaite zaite ila nihayat boro musibotor mazé fori zai. Kiyólla hodin beggún cúru asas ki? Eçé dilor mazé Allah tabaraka wa taalar murakabat no raké de etolla, Allah tabaraka wa taala ye deké de yián biccác no raké de etolla. Etolla buli zena hoó de yiánor mazé ekkán hamot endilla boro sáza diyé de, fattór mari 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 felon, teluwar di haçi felon, ibá asan, olla maijjé giyói. Iya fattór mari mari, biya da zibá iniki zena goijjé, hítar sáza ki? Fattór mari mari, dola mari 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 felon. Hondilla boro sáza, hendilla sáza de asé nái. Tóile kiyólla buli óiye de? Ham boro de hétolla, izzot hájidar gorí de hétolla. Tóile yar baade, zeén niki morot fuaindóttu maiyafuaindór uggwá rogbot aiyé, zuwan óiye, héndilla maiyafuaindóttu yó morot fuaindór rogbot aiyé, zuwan óiye. Hámaha bafaindóttu góror mazé asé de murobbi ólottu yián héyal gora foribó. Yar baade yián héyal goitte hoitte kiyólla, añárar bútore duc incállah beggúne no laga. Lekin ende telebizon asé de tará yó boli kéla dile, musára dile, kucí dóre din dile, ekkán saito mone hoó. Kiyólla hoó de boli kéla. Tor musára dile bicár faida. Musára diye fore hoto hoto boro boro musaraka loinna wali dile, héen saidé mone hoó. Toi saibar cómot mazé, kintu musara, en hoi góror mazé bouwore dahá, iti osá, zer fuaindore dahá, morot fuain asé naki héyal no goré. Ó bái, tuáñttu dekót diyan, añí edi morot fuain uggwá zaga dekót diyan, tuáñttu honó kessú duc no lager. Lekin zer fuain de morot fuain uggwá dekíle zer fuain ibáttu hondilla lage? Tamaman, tuñí zeén niki maiyafuwa zer fuain uggwá dekíle tuáñttu zendilla laibo, zer fuain de morot fuain uggwá dekíle zer fuain ibáttu hendilla lage. Tóile musara saidé mone hoilé no sóon nan. Yián de asé motlob asasi no sóon. Lekin toóu dahá ligas hámaha sáf óiye, zer fuaindore no daháiyo. Innama no sai farodde óile, yián motlob asas no saiyó. Ar musara tusara in beggún osolor mazé dúka ór maincóre de asé. Kiyót fela zedde hórafe. Tóile al muhim, morot fuain de ehón zedde niki biya gorí no fare, zer fuain de zedde niki biya gorí no fare, tóile haramor rastar mazé zaiyóre foóñsar giyé. Haramor rastar mazé foóñsar giyé, ajaib turuk loi. Allah tabaraka wa taala maf goró. Ajaib turuk. Baz gór ólor mazé nezam de hondilla, morot fuare etodin biya no diyum, zetodin niki añáttu zer fuain beggún biya diya no. Baz zagat hendilla nezam asé, holla saiyó na. Tóile morot fua uwattu besarar nafittu hoto dhoilla mone hoór, hoto dhoilla hái zargói, hoto dhoilla hálot ói zargói. Iín no báfe. Ki? Nezam de añárar koumor hondilla, age zer fuain beggún biya ói zagói foribó. Fore zer fua gogolé añár zer fuain ginore hísa gorí. Bái. Ar baz góror nezam de hondilla, morot fuainó biya gorí beggún tortibor sáte a foribó, zer fuainó biya dite beggún tortibor sáte diya foribó. Ar baz zagat nezam mane ede hondilla, baz bafainde, zer fua uggwá biya diyum, hoijja diyar agottú iba sára diyum. Tobiyot endilla diye. Hot zagat mane dekí, banaiyóre hoijja no, añí manúic ó sini, farai ó sini. Ajaib. Hondilla ahwal agi, ki? Zer fua uggwá biya di. Mohorana hodún? 18,000, 20,000. 3 mac no táke. Hoijja dite dite kut baze baze 20,000 tiañ faiyóre sára loi felailám. Cúna ziín asé, ín loi morot fua uggwá biya goráilam. Zer fua ibá, zibá niki zindigi ekkán goijjé. Zindigi 3 mac, 4 mac goijjé de, zindigir moza zedde niki faiyé, moza súri no fare tukkuri. Baade hoó de añáre ki bái, ar uggwá zamai aiyé aiyé. Ibáye hoto rasta loi felaiyé, yián ekkán héyal goijjé. Baade ar moto ar uggwáre diye bafe. Nafsal kalam loi fela, loiyóre fua ar uggwá biya gorá. Ki? Hoó de beggún ek dhilla ham, ek dhilla rasta. Añár to tiañ foicá hóros gorí honikare biya gorá no forer, báiye zodi boinor tiañ to faida no fadde óile hone faibo? Tayyib, yá hodún nukat, ar hodún bafainde, hánnasun morot fuaindore biya no de, ar zer fuain biya no de. Yáni, fikiror mazé ki asé de honi fari. Honi ki zer fua saito aile, hotá hoibo de jejjerai, ar juab dibo de uzarai, ói de fare mezaj fuan no, ar ói de fare bou duwa, uggwáre beci ador lage, ar uggwáre ador no lage, ar uggwá ziyani no gom no lage, ha, tái ze uggwá thal majja, tái ze uggwá are ki hoibo. Bout asbab tái fare. Tóile ehón zer fuain de ki gore? Tarár gá tará nize bade cúndor gorí ere beraitó zagói. Zagói cúndor gorí ere fal mari ere. Uggwá zagói, ar uggwá zagói. Toóu babottú sobok no. Ar hodún Allah de asé hotá. Tuáñr zer fua biya do, maincé sa, hoó de no. Morona baade Allah hodún tiañ diya foribo. Morona baade. Ennole añí zer fua ibáre faillí, en goijjí, añí ennole no. Ei hísabe tui zer fuainni rasta fuçar mazé ói zagói, cídda cídda ói zagói. Ahwal inor zoriya rasta boni giyé. Allah tabaraka wa taala maf gorok. Tóile etolla buli muhim ciz de, añára hoi de hondilla, zer fua uggwá dhoóñr óile, zamai dibar de asé, torika loiyó, hotá loiyó, yián de asé, edilla mikká muhim ciz. Allah tabaraka wa taala ye Baz ulama ókkole hoó de hondilla, jihadot tuáñra biya goró, jihadot tuáñra biya goró. Biya cádir ham yián jihadot tuáñra goró. Keéngorí jihadot tuáñra goró? Hoó de jihador mazé beçain lage, jihad goríbolla, jihad ki loi gorí mara? Beçain foida ónor rasta óiye de biya. Tóile biya cádi yián baz ulama ókkole hoó de jihadot tuáñra goró. Allah tabaraka wa taala formadde, ولقد أرسلنا رسلا من قبلك. Ya Rasulallah, añí tuáñr age to hoddúr rosul ókkol de feçáiyi. Toi ítara ki goittó? Dawot dito, beggún ham goittó. Duniyar tobiyoti ham ki tákkil? وجعلنا لهم أزواجا وذرية. Taráttu bouwain ó tákkil, fuain suain ó tákkil. Tóile biya goron, fuain suain, bou, iín de asé. Ki? Nobi ókkolor sunnot. Ze manúic nobir sunnot eri de féla, Rosul sallallahu alaihi wasallam e hoó de, manúic íba ar bútottu no. Ar ek zagat Allah ye hoó de, وأنكحوا الأيامى منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم. Biya goráiyo, fuain ó, ar zerfuain ó. Taban yiánor mani hono félai moidanot félai, somondorot félai diban, félai de héndilla no, hámaha beggún baba gorí. Baz fuain to ham nai, ham gorí fariyó ham no tuwar. Híte ehón nizoré nize solai no fare. Ítarare ze golar mazé bou ekká bani dito buli. Yar baade hailla binna bou óiba, yar baade fuain suain, ín loi te goríbo ki? Hoó de Allah, añí ar ek hamaká nize gorí no fari. Híbare hoóñtte ar ek hama tulir, fuain suain hoóñtte tulir. Tóile añár to hól óiye de ki? Sári di féle. Kiyólla? Edún boza aras, matá ín fúçi zai de, ar din aiccé óite mone hoó. Añí hái no fari de somot tarare hontú habe. Hén hoi sári féle. Loi de, zindigir moza faiye de, de loi. Tái faribo, tóile de haramor rasta óito. Wala zibar niki sári féle. Tóile inor zoriya ki óiye? Cóitanor rasta ól beci óiye. Bal hétolla cóitan naiye, boicce cóitan ar cói óiye de doriyat. Ite fóuj ól de feça, fottí din isab gore, ahérittu. Hone ki ki ham goijje inor isab. Tóile bisar, ítare isab de. Zin boro boro asé, ítara ó isab de. Ar maincé zeén goijje, ar fulice zeén goijje, isab no de ne. Héçe bútore honikir no háçe. Illa ekzone aiyóre hoó de, añí beça uggwá de beçi uggwá dormiyane góli, tará miya biwir dormiyane góli. Beça uwar demagot musori di, beçi uwar fikirot musori di. Tará hoziya dite dite uggwá sári féle. Tóile e sári zedde niki félaiye buli hoó, hítare gusol lo uggwáre. Tui baade ar hone giye nai. Kiyólla? Sára hoó de cis yián Allar nozoror mazé beci nafosón cis. Hálalor bútore nafosón cis óiye de yián, honna sára. Tóile cóitanor beci ador cis. Kiyólla? Sára baade beci musibot ól aiyé de hétolla. Rasta fúçu ói zagói, cítta cítta ói zagói, hono isab no táke de hétolla. Rosul sallallahu alaihi wasallam amor gorí hoó de hondilla, يا معشر الشباب, ó morot fuain ól, morot fuaindor jomot, من استطاع منكم الباءة فليتزوج. Hono uggwá tuáñrar bútore maincé soli loi faro de óile, solaiyo loiyo fariba de óile, biya goró. Dekó, من استطاع منكم الباءة. Solibar kudrot asé, incállah. Solai fariba yó. Hálot mokbul asé, tóile intezar no goijjó. Biya gorí félo. Arek zagat Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, تنكح المرأة لأربع. Ehón maincé hádis ibáre cúndor gorí lo, hodún báiyain. Allah hedayet goró. Ki hoó? Hodún báiyain, tuáñra engori waz goró de, hádis ibáre cúndor gorí boyan no goró. Hon no? تنكح المرأة لأربع. Sairgán cizolla buli maiyafuaindóre biya gorá za. Tóile ere bútore hoilé ki? لمالها, tiya. Tiya no tákile ham ibár, ibálla sinta yó nai, anona nai. Bal zodi mukayyif no óo de buli baforottu. Tuáñra yián báic fúno ói naki añí banai hoiddé? Añí incállah banai no hoór. Baforottu mukayyif no de buliyaré koromot táka foribó. Íte yó koromot táke raibó. Kiyólla? Sáza didde. Hare? Baforottu mukayyif loi kiyá no óiye? Din diya maa tarár fúañti táke de, góror mazé bútore táke, bái, endor fúañti maa tarár fúañti táke. Uba besirin nati gurfat. Bal arekkán górot. Wallahi ajib. Tocór mazé hoddúa de, hítar mazé tinnúa bacca ala asé. Tinnúa bacca ala asé, tor baforottu bacca ala loi kiyá no aiyós, tocór mazé asé dú. Makul. Ín añára hon zagar mazé foóñssi giyé. Añára eçé bútore, añára beggún ek decór manúic, ek koum manúic, ek zobanor manúic. Eçé rahámot no gorí ezzone ezzone, endilla rahámot decót aiyóre, Mogor decór mazé, Mogor farar mazé, eçé Moge kiyólla rahámot gorí? Kiyólla añára hán lak Mogor bonnai gorí? Óine Moge hondilla zalate bonnai gorí dóne ni. Eçé rahámot dóne, rahámot, eçé ki nages, ki hom, kiyór homi? Uggúa bacca ala hodún? Tinnúa asé, asé de inor mazé ki hoddúa di no faros. Bala tuáñrar wakiya kissá hoi. Hone zodi manúic ibá tinnúa bacca ala asé de sual goille añár hotá ki hoiyós, ói na, añí tuáñr hotá hoiddé. Ajib wallah waqaya. Ajaib waqaya. Héndilla waqaya aró bout asé. Ofurani waqaya ól. Héndilla waqaya ól. Tóile maiyafuaindóttu zindigi tita ói zagói. Tita ói zaile goi, bar mikká suk raké, bar mikká lain raké. Bal arekkán wakiya, faní garir ham goré ekzon, faní garir ham no goitté hoiddé no, faní garir hajit beci. Faní garir ham gorí aré din diya, rait diya, aijje gami zabe, hondilla ói zabe. Íte de aijje de añár bou keén goma, añár cóiza, añí faní garir ham gorí endilla. Eçé bou ibáttu hóittor lain asé de íte hoi no fare. Íte faní garir ham bar mikká gorér, faní garir ham tará góror mazé gorér. Íte hoi no fare keén gom bou. Nehayatan, maincé zeddé niki beci hóbor der, bal wallahi ekkán góror mazé lemuzin ókkole sira dóre. Ki bana de? Hóde tará góror mazé amcótta bana de, amcótta kintu de, amcótta asé tará górot. Amcótta kintu de. Amcótta bere gom amcótta ói zagói. Hóbor dille amcótta nani. Tóile ehón ar din lot faiyé de, ar uggwá fua loiyé de. Íte loi félan, kuri félan, loi félaibar, kuri félaibar age baf sinta gor. Duwá fua asé de, uggwá to tor no. Kiyólla? Hóde tui endilla game same faní gari loi seder beder. Ar sinta no goros. Hóde añí thiañ foicá hamaidde, tuáñlla hamaidde no, duniyait beggún thiañ foicá no. Cánti hóde yián beci doros asé. Te añár hók kessú no dór, añár hók bana thiañ foicá, añí thiañ foicá hori hori háiyum niki? Bal ar hodún górot malayin thiañ asé. Añárar koumor bútore. Zer fua ibá baforot bera dito beccót, baf gorib buli, atikka thiañ foicá loi zaibo buli, zamaiye agagura talac gore, toftic gore. Wallahi, tuáñrare añí hók hotá hoiddé. Hók asé kissá, atikka honikka inkar goribo buli. Ajaib, toftic goitte goitte, zamai hísabe beggún toftic gore. Hono eçe hodorilla, hono ikka golai dene, hono ikka rakí felai ene hoi toftic gore. Beserin natiye sulor modde bini báñgi de, héçe bútore thiañ golai. Bafore dibálla. Bal ekdin ek thiañ uggwá berai, bútore 100 tikka kene, thiañ ek tikka uggwá berai di. Te ek tikka uggwá berai ere zamair muúntu bafore de. Oba, ek thiañ ibále tui beci háiyo. Ó ze ek thiañ ibále añí ki goittám? Tor ziyé zedde niki der, bafe hoódde loi na. Mottab berai ek thiañ. Ek thiañ ibar bútore oinno thiañ. Tóile billahi, héndilla ahwal. Bela arek zagat, bouwe ekdin 2 thiañ diyaré, bos bára diyaré, héramot diye, ar 2 thiañ diye héramot goijjé. Hoijja in ahéri hoijja diya di fáçafáçi gorot. Añçi kiyá no, añçi kiyá no. Tui to sairgúa fua, hoó fua nai falir. Hána sair, gór sair, beggún sair. 2 thiañ di añí zai, 2 thiañ di añí no fari. Hoódde no, añáre híyanot goijjé dóre, hín Allah no rakí. Ulta tui añár fuain sóddo no, añí tor yó sair, tor fuain sair. Masha Allah, halot Allah. Ajaib ahwal. Ar hodúnor nozorot hondilla bou hoóde zuta. Toi zuta keéngorí bou follare gúm zo? Hó, bou hoóde ibá sefol lóçar dilla. Makul. Rosul sallallahu alaihi wasallamor zindigi héndilla dekkíl niki? Tóile hodún asasiyat, muhím ciz asé. Zawwiju shabab, fuaindóre biya gorai do. Toi biya gorar baade zindigi hondilla? Kessú nai, 70 zon gole nosiyot dóinna. Ítar matá ibá fúçi zagói. Tóile ó bái, ene ó murobbi ól, dohól don bála na, hár zonottú azadire fosón lage. Uggwá faikottú to azadire fosón lage. Tóile góror mazé fua uggwáre biya di baade yó to diyare, aijjó añár hobzar bútore, aijjó tui añár gulam, aijjó tui añár gór, hén hoó rakí zodde yián bála no. Hétolla baáz maincé héramot zai bisar der goi, héramot zai dua mager goi. Bal ajaib dua. Uggwá maincé dua maigge de ajaib dua. Hoóde, "Ó Allah, tuáñttu de gór asé, añáttu gór nai, añáre ekkán gór do na." Allattú gór asé, añáttu gór nai. Baade hoóde, "Ó Allah, añár hálot añáttu suke dekót do na." Bal arek zagat ajaib ahwal. Híde gawát zai rakbor hálot ajaib. Gawár mazé asé, nuwas nai. Bafor hidmotor mazé ítare honódin no fa. Lekin bouwore hoóde, "Añár bafor hidmot gorí zabi, añár hidmot no goris, bos añár bafor hidmot goríle óibo." Yián kiyólla hoiyé de age yián sual goró. Kiyólla hoiyé de? Hoóde añár maa bafore ador lage de, tolla tui kiyá no goros honó hidmot? Hondilla ador? Tóile ehón wakiya ekkán só. Eddin bafe ki maiggíl, 12 tiya nai. Bou ibá de asé, hajot yián fura gorí no fare. Yiánolla bóle góror mazé tuwán ói giyé. 500 tiya báiyoré kiyá no des? Masha Allah. Héndilla ador bafolla, tui hondin aibar somot rasta de ek tiya luti, ek tiya luti kini ere górot ainnos. Hondin bafe duanot de feçá faijje. Tóile lazim añára bekkún buzíya raká foribó de hondilla. Zindigir mazé zedde niki biya gorí, tóile tolla hoóde, hodún bái endiyó, az-zawja warda. Toban ite besar nadi fiça háil de bodiri hono, hon dukko tekkel hono óibo. Etolla hoóde hondilla, az-zawja warda, wa tul al-umr rabta, ya khib, ya tsib, ya jib jalta. Hoóde, bou hoóde ibá golar mazé honíki baní diyé ba. Rabta, bosór diya de asé, la añí suri fari, wala ibáre sura loi fari. Tóile ehón ahir uore jalta aiyén baade, yáni, demak fúçi zon goi baade hono ham nai. Kiyólla, hodún góror mazé héndilla hilafat sole de hétolla. تنكح المرأة لأربع, sairgán ciz loi maiyafua ibáre biya gorá za. لمالها, mal doulot. Sóiyi. Baade aró ki? ولحسبها, maiyafuar egana gucthí. ولجمالها, maiyafuar cúndor. ولدينها, iman asli dindar maiyafua. فاظفر بذات الدين, hoóde din wala tuwa, iman wala maiyafua tuwa, akhlak wala maiyafua tuwa. Ín beggúnottú nora bála. Giyó ze zikir ín beggúnottú nora bála. Hétolla bóli ar Rosul sallallahu alaihi wasallame hoóde hondilla, tinnó maincór uore, tinnó maincólla Allar uore hók asé, tinnó maincóre Allaye modot gorón. Héçe bútore uggwá manúic, والناكح يريد العفاف, uggwá manúic biya goitté saádde, nizoré de asé basai loibolla, nizoré pak rakíbolla, nizoré saf rakíbolla, manúic ibáre Allah tabaraka wa taalaye modot goré. Aró ek zagat Allah tabaraka wa taalaye hoóde, فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف. Uggwá manúic nobir zobanat bouwore sári félaiye. Sári félai baade iddotor bútore bou ibá de liyani faitto. Walakin loi no ané. Yián arekkán masala. Honnán? Honíkiye bou uggwá sári félaiye masala. Sári félai baade kiyó? Sáribar age keno, sári baade keno? Galiban, illa beci hom. Aksar górot sári baade dunú zone hañdahañdi di féla. Ite hoóde ki goillúm, ubáye hoóde ki óibo. Galiban héndilla no ni. Walakin sári baade ki goré? Telifón mare beçai. Hoçé? Bafor gór, gór. Tuáñr ziyóre sári félai aiyóre loi zaiba. Kaán rasta to feçai loi zaiba. Honó zon de feço. Ennore loiyóre berai dile bái. Yián córiyotor hélaf. Córiyotor kiyólla hélaf de? Zodi aijjó baiyene taiyene no sáre de óile, amma baiyene taiyene sáre de óile to alok ói giyé. Zodi ehón aijjó asé de óile, iddotor bútore aijjó ek talak, dui talak, aijjó iddotor bútore asé de óile, baiyene taiyene mane aijjó Bainunaye kubra hoó de tin talak de félaiye, bainunaye sugra hoó de zibáre niki ek talak dileyó abar de asé biya gora fore, neka diyé. Hula oron de hoó de ahwal. Tóile ehón zodi baiyene taiyene no de óile bou ibáre sáijje de óile, sári baade keén gora foribo? Yián ekkán muhim masala. Córiyotor mazé sári félaiyós, ibáre todo gorí anot rakí di. Ar gurfa to gurfa ibáre rakí di. Sáijje dóri ain. أسكنوهن من حيث سكنتم. Allah ye hoó de hoiye no. Ó tui zeçé rakó, ibáre rak. ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن. No rakíbolla bóli tong no goris, neli de goilla, hén no goris. Ar ek zagat hoó de, ولا تخرجوهن من بيوتهن, tarár gór tui tarare nelai no félas, yián ar gór naki bouwor gór. Añí zodi niki morot foiye hoittór zagat berai, zer foiba zodi niki ek górot bana, tóile Allah ye hoó de, bou híbar gór tui ibáre no nelas. ولا تخرجوهن من بيوتهن. No nelai tarare, ولا يخرجن, nelanor honó hók nai, إلا أن يأتين بفاحشة مبينة, illa zodi burai goijjé de óile, dhoóñr ekkán ham gorí félaiye de óile. Nelai do, ennore nelai. Tó nelai kiyá buli? Kiyólla? Hoó de nelai di félaile cóitane fursot fai. Lekin góror mazé tákile makbul no táile de. Añíyo dekír, aríyo dekír, aijja yó, hailla yó, hoór yó. Gom ói no zaibo de. Toi córiyote saá de gór no báñgo. Hodún maincé saá de no gór báñgi félai. Hétolla talakor masail ajib masala. Honóki bouware sári félaiye dóri en hoiye, tore ek sára dilam. Zodi sárar niyot nai, talakor niyot nai de óile, sára no fore diba. Tore tin sára dilam. Ói de fare de hoó de añí tore sári dilam, tin sára dilam. Beci zedde niki hoó. Foran basa fore, tin sára di félailam. Tóile tin sára iba, tin sára no. Ar honóki zodi bouware en hoó de óile, talik, talik, talik. Tinuwa ek talak óit fare. Keéngori? Honóki nelai. Kolom, kolom, kolom. Wallah kolom. Kolom eçé howa. Uggwá noni. Toi añí uggwá kolom ar dui tin mottá hoi diba, taakid goillám de. Hon añí cér nela didde no, honóki górot zaiyóre háñre sári boilla. Walakin masala Allah buli hoó. Cér ar Allah no. Zen molore sári, molore gail diye hoile boro musibot ói zai goi. Molore gail do, ekzone ek balok bái, bal mane awam manúic ba, buijjó né? Bal añára ei bekkún ba, yáni awam, boro molo to ekzon, boro alem to ekzon. Toi zeéñtte niki bari báiye molore gail di félai guccá uiththé. Toi moloiye mostóma manúic madai zaáre gail diye, hókum ki? Bou sára óiye. Molore gail dile bou sára óde mosala yián hottú ainné de hoi faro né? Yián ekkán age bafe, yián hotá to golot. Mosala sóiyi no, lekin ainné hontú? Ainné de hontú? Hóde moloi hoó diba ki? Hóde din Islamor uggwá kúñça. Eçé sinar bútore elóm, sinar bútore Kuran. Héndilla uggwá din Islamor kúñçare beizzot goron, yián hók no. Dinor adore molore gail dile bou sára óiye. Walakin mosala golot. Ainné de hontú, añárar bútore maincóttu dinolla hondilla ador sóo. Al muhim, moloiye bisar gorí bou sára óiye. Bou sára óiye, ki gorá hoibo, gorí ekká do. Besara nali beci musibot foijjé ela. Gúri turi are, bout duk gorí gorékka dorékka loi soli baade, tamam gorékkar modde lamba mosala. Galiban gorékka eta sóiyi no, zodi bola zodi sai goijjé de óile. Tamam ar hodún maincé hoó de gorékka yián sóiyi no de añára zani. Walakin zorurotolla gorá fore de. Tóile gorékka sóiyi no, héndilla zorurot nai. Ar cáhid. Moloi to bou íba sárai félai bái. Goçé ekká diyar amottú beci duk gorí ar bou íba háilo. Ítattú dilor bútore yián táki, kena yián. Añí dhoóñr dhoóñr ói. Ar din moloi íba ar uggwá moloir loi hoijja di. Íte to moloir fisali asé. Saá de gail de de, ekzonor ekzone címa sára. E, diya derin. Hoódde aijja mozbut óiye. Moloi íba ar uggwá moloire gail diye. Aijja moloir beçiye talak diye. Bana ar íba hoódde. Maincór mottú moloire hoódde, ar uggwá moloire íba fúne fán. Hoódde moloi sáb, moloire zodi honikka gail dile ken óibo? Moloi íba hoódde age gail di dibo, honnúa sina foribo. Baan ne moloi hoódde baan. Baane zodi moloire gail dile, baanor beçi talak óibo. Tái moloiye moloi dile eka, hoódde ze fúinne tar beçi talak ói zaibo. Tui hono fúinnos né? Wallah no fúni. Ende sual gorí tái, wallah no fúni. Besar nadiye hoódde, foila ek musibot, yá arek musibot. Foila ek dukkót félai, yá arek dukkót félai, buzón né? Hoi, hoódde wallah no fúni añí. Ende musal loi añí. Ende ekká mosala doriya gorí de, atikka hono din óile ekká. Tóile sári félaiyóre sahabi íbaye bout sári félaiye, sári félaiyóre bafor giyói, tuáñra dá ki goittám hoi? Iddot furai giyói, iddotor bútore bou íba liyani faitto. Iddot furai giyói era, iddottú bou íba Allah moto mone hoó. Baf nai, ma nai, báiyor eçé, báiyor aiyóre hoódde, añí tuáñr boin biya goijjílam de, Allar córiyotor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallamor sunnot loiyóre. Ehón añí sári félai, sáijji diyé ek talak. Añáttu ar moto aitó mone hoór, añáre ar moto biya dese na. Hoódde, wallahi, tui zodi añár górot amottú aiyós, wallahi, te nottú zai kuçi kuçi aiccí toré. Biyadob, behaya, corom nai. Goijjé de goijjé, no kula di amottú aiccé de. En hoi hañde sárai. Sárai ere góror mazé aiyóre ekkán kúcir hotá hoór. Beizzot goijjé de añí haré, tor zamaire. Hondilla beizzot goijjós? Hás gorí maiyafuain biya gorí baade báiyaindór no táke ar, zamaire hoi zagói. Galiban, hodún báiyain diyan buzí no fari. Aiyóre kúcir hotá hoór. Ki aijja dañr beizzot goijjé haré, tor zamaire, tor sáijji diyanor bodola loi keéngorí? Hoódde amottú magitó aiccé de, amottú saitó aiccé de. Tui ki hoiyós? Ceçai. Tor ceçai de hono hoiyé, añáttu bosá no loi, ar mosala nai. Dóro ki? Tolla goijjé de, añálla goijjé, añáttu bosá no loi né. Izzot fai. Boin, tuiyó mone hoódde yián. Hoódde, amottú zodi aile, ítare keén hoitam? Górot aile hoitam né, hotá hoibolla? Hoódde hoiyó na. Wallah no hoiyum añí. No hoiyum, ile Rosul sallallahu alaihi wasallame faisala diyan. Naam, guccá baliyo, Kuranor ikká accé, hadisor ikká accé. Sahaba, añára to guccá uçile Kuran hadisor dure zai, yián musibot. Hoódde nobiye faisala dile, ite edún bazi goijjé, kiyólla itara aijjar hoi boni bazi. Hén hoi Rosul sallallahu alaihi wasallam ore yad accé, sual goijjé Kuranor ayat lagi. فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف. Zodi dunú zon amot razi óiye óile, tuáñra mazóttu tíyaiyóre bon gorí félaibo de ham yián no goijjó. Biya ziyán niki biya gorái de, osolor mazé habos ziyán niki goré, yián ekkán yad táibolla. Lekin biya ziyán niki gorái de, zeéñtte niki biya gorái de, arkán loi corot loiyaré, arkán corot mani, zerfua baf táa foré, ar honó uggwá woli táa foré, baf nái de óile, baf asé de óile, baf bade honikka woli no. Zodi honikka woli, ar baf añí no farer de somot, almuhim zerfua woli táa foré, duwa gobá táa foré, zamai táa foré. Aham corot in táa foré hámaha. Taban ar hodúne biya gorí félai de hondilla Hanaf Ciyaí. Hanaf Ciyaí biya goré de hondilla, hote Hanafir mazé hámaha bafor zorurot no, zerfua nizore nize biya di fare. Toi Cafir mazé gobá no lage. Toi cúndor gorí hawaiye tuli lofan, behañsura uri loi giyé goi. Hanaf Ciya iyan hoiyóre, das biya gorí félailám iyan hoiyóre, hodún musibot laiye. Al muhim, biya gorá giyé de yián ore córiyote keén hoiye hoi faro né? Yián to añárar mamuli ham. Kobul háiye né, kobul háiye. Biya gossí loiyós né, ó biya gossí loiyí. Zer fua ibá né, ó zer fua ibá. Morot fua ibá né, ó morot fua ibá. Zer fua ibá, morot fua ibá hoi dahá diyaré zettó niki biya óiye, héçe nam bodola bodolir modé amot ar górot neka diya foré, hodún góror modé híyan no buijjó. Hodún górot hondilla buzé, hodé eke modé folana, ende nam do dosana. Te añár zer fuare biya dilam de folana buli hoi eke motabek, kiyólla ehón kuçor modé zaiyóre neka diya foré, sók nela foré, habos lage. Toi ehón kuçor modé dhilla hoité foré. Híte to nam ar dhilla, bafe nam tuwailde fole ar dhilla, te góror modé neka ar uggwá diya no foré né? No, neka diya no foré. Híte folana ók, dosana ók, tosana ók, fosana ók. Diyo de manúic ibá to. Zer fua ibá to, naki hono bodoli diyo. Zer hodún górot Allah hedayot gorok. Bou saidde óile cúndor goda há, baade hotá hoibar somot arekkúar hotá hoibálla. Udara hoile kiyal no gore. Loi zaigói baade kiyal ó. Iya hoziya diya. Moksud ki, ahérottú añí moron age faida failam. Zeén ek biyar mazé dunú biyagin asé. Horon asé, zer fuar horon asé, morot fuar horon asé, yián zer fuar bafo, morot fuar bafo. Tóile futor bafore sual gorer de, tui kiyólla nasós de, awal ziyór bafore sual gorer de, kiyólla nasós de? Hoódde añár faida no ni. Ki faida? Hoódde zer fua ibá ehón eto bosór añí alhamdulillah añár góror mazé izzotor mal añí rakkílam. Ehón hábaibo de tarottú, loibaibo de tarottú, solaibo de tarottú, beggún taró. Ar kessú nai, añí lafe laf. Moór nazil loi za, cúna finaliyó tarottú finar, hoor finaliyó tarottú finar, kúci goilleyó tarottú gorer. Tóile añár zer fua ibáre añáttu ín beggún gorá foitto de, añár dile laf honna asé. Añár lafe añí nasí. Udare sual gorer de, tui kiyólla nasós de? Hoódde añár lafot añí así. Hondilla lafot asós? Hoódde añí bicí lafot así. Añár edún lafot honi kene, fi'lan ite bicí lafot así. Zer fua maincór biyaiya, maincór góror falana, bout nihayet añár górot táke. Tóile añí lafot naki lafot nai? Galiban hodún góror mazé, ziín niki añáro ziyán asé, ín osol mazé gór bawol. Ziín ma maincór zer fuain hodún bou banainno, ín añár ziyán, endilla uggwá tasawur asé ni? Tóile ehón biya ziyán niki de, yíanore córiyote ki hoó? Zeénte niki hoziya ó, sarasari ói zagói. Tóile moórana di féla en hoó, tóile Allaye hoó de, moórana loi féla de, mamala yíanor cánot hoó de, وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا. ميثاقا غليظا buli hoó de. Ibá niki biya óiye. Ibáre hoó de misak. Misak mani bicí boro kosom wala hotá, bicí dhañr hotá, galiz, bicí sokto. Tóile misak bicí kimot. Wallahi, añárar bútore mocakil de no bana. Oinno koumor bútore só, kuçor mazé moto zailam de, héçe ekkán de asé, dhoóñr mamala dekkílam. Mamala mani, uggwá zer fua, 5 bosór zamai hoçé hoói no fare. Sara sar hañziyore zaile hañziya zamaire telefón mare. Añí así. Tóile tui tákile tui hoçé, bal hoto dhoilla hotá hoó, ajaib maincór góre góre ahwal, ze niki cántir mazé asé, cántire hefazot goijjó. Biya gorón, yián tuangurir foóila dorza. Biya gorón. Códorir foóila dorza. Kamiyabir foóila rasta. Foóila cíçi torokkir. Kiyólla? Allaye wada gorédde étolla. إن يكونوا فقراء. Zodi gorif de óile, biya goródde ítara. Gorif. يغنهم الله من فضله. Allah tabaraka wa taala ye gorifine Allaye kúli dibo hoi niyot gorí biya goijjé de tarare Allaye kúli dibo. New Delhi mazé, India mazé, New Delhi, ziyán niki asima rajdhani. Eçiyar halot, uggwá maincé nokol gorédde, sukot deikká. Hoódde, doriyar hañsat ók, ar halor hañsat ók, Uggwá gas asé, gasór sairó kultú bera di. Bera diyaré uottú ekkán de asé, sal tal dilla goríyaré diyé, hafif ódde hoór. Eçé hone goijjé de yián, saádde beça uggwá neille, beçi uggwá neille, sówa fua asé. Gór nái, hóde yián añára gór. Hondilla zindigi, ajaib zindigi. Añára hon cúkot así, hon niyamot así. Bal baáz zere hoóinde zamaire hóran gorí féla. Yián de, yián de, yián de, yián de, yián golot. Hóde añár bafor mazé añáre hoto dhilla dil. Tuáñr baf foicá dade dhairek ende tuáñr mazé ki? Tuáñr bafe gorib tákkil, laha taha háiye, biya goijjé, ódde biya foicá hom, baade fuain suain óiye, tuáñra óiyo, baade bafe hamat asé, ile nizor bái dhoóñr óiye, óiye, bafe to ho bosór laiggé de. Te bafe to biya foicá baro óiye, te bafe ehón di farer, ehón biya goijjé, di diya de noiya, cúru ódde cíçit. Há, añí góror modde eto dhilla fai, inka no faitam. Baáz zer fán zodi batta morisim baça foitto, añça fica foitto, fórottú de asé faní hanot gorí tuli ana foitto, biya no goitto. Bal subhanallah, hodún hondilla niyamotor mazé así, héyal no gorí na. Rosul sallallahu alaihi wasallam zodi en hoddé óile, añí zodi honókiyóre, añár ummotor bútore honókiyolla sóoda goron jaiz ditam, hámaha maiyafuare en hoitam de, tuáñttu zamailla sóoda gora foribó, en hoitam. Walakin córiyotor mazé jaiz nái. Honó uggwá zodi zamaiye bouwore mataiye de óile, bicanot nuaiye de óile, firista ókkole laanot de, banin maiyafuaindor uore, morotfuaindor uore yó cúndor gorí sai zon, cúndor gorí riayot gorí zon, saf sutara gorí ere de asé. Hók di zon, Rosul sallallahu alaihi wasallame zendilla gorí niki zindigi goijjé, hendilla gorí zindigi gorí zon. Nobir góror mazé zetúdilla ahwal asé, beggún ói zai, walakin Rosul sallallahu alaihi wasallame cóiyare zai. Bal hatta raittiya hoijja di félaiye hodún, maáno Rosul sallallahu alaihi wasallam. Tal bañi félaiye, yáni hodda loiyaré, ar uggwá bibi zedde niki salam de feçaiye, ar góror mazé ar uggwá bibi kiyólla salam de feçaiben hoi, taba mari ekkore hodda iba debalot bazi, toi hodda iba gi salam fori giyé, Rosul sallallahu alaihi wasallame, toi yián gairotolla buli óiye, en hoiyaré, bol kuwwot mara dóra istemal no goré. Bal Sofiya radiyallahu anha, tañí hoddé hondilla, kena boli mikká dekkín, bañçi mikká dekkín, añçi, añçar mazé kena hom. Saáb de ek din Rosul sallallahu alaihi wasallam bout dure giyé, Sofiya fissá dagi, besir nadi fissá aste aste añçe. Toi nobiye dekkéra, fet fuijjé, aiccé yót. Zeéñtte niki firi aiyédde dekké, tíyai giyé ar, foila añçi fare, añçi no fare. Tíyai giyé, yá nak hana guccá ói giyé, kiyólla añáre félai zaibo goi? Zeéñtte niki aiccé, hañda cúru ói giyé. Tuáñra añáre félai zaibo goi, tuáñra añçi faro de, tolla añí añçi no fari, ze añáre ekka honikka sinta no goródde hoi, hañda hañda cúru. Zeéñtte niki hañde, Rosul sallallahu alaihi wasallame, yáni halas no zaiyum, ibare cántir hotá hoór, cánti de. Bal nize Rosul sallallahu alaihi wasallamor mubarak háte suge hanot din de asé fosílo. Ibáye hoódde zeéñtte niki fosílo aró hane. Aró hane. Ói no óibo dine hoi aró fosílo, aró hane. Aró hane lo, han buli hoi regi. Zeén uggwá zer fuare zeéñtte niki biya de. Biyar din ó hanot hantan fari felari. Ó, zi no hanis na, biyar din de lekin hana hani. Cánti zot duni, zindigi zot duni. Cánti zor, zindigi zor, kiyólla hana fore? Tó hanerar, hóde ya han sai, hoira hóde ar no haindum. Tóile ar no haindum zeéñtte niki hoi fela, ahwal endilla. Tóile ibá zeéñtte niki beci hañde, Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde hán giyói. Ya Allah, ya ki musibot óibo Allah. Rosul sallallahu alaihi wasallam to giyói. Tóile hoódde guccá ói zaile ya ken óibo? Só hoódde wafadar maiyafuaindor ahwal hondilla. Tóile zeéñtte niki Maiyafuaindor ahwal hondilla só. Rosul sallallahu alaihi wasallam félai giyé goi. Tóile ehón Hozorot Sofiya radiyallahu anha, tañí direct hoçé goillé goi, Hozorot Aicare goillé. Hoódde, "Ya Aica, aijja ekkán ham óiye." Ki ham? Añí Rosul sallallahu alaihi wasallame zedde niki fusíl, aró beci añci, beci hañdir. Kiyólla? Aró fusí loibolla. Saádde guccá óiyore giyé goi, "Ya Aica, aijja añár nuaba osol mazé. Añár nuaba tuáñre de félailam hadiya. Tuáñr kene Rosul sallallahu alaihi wasallam razi goró goi. Añí ende, ende kañdi de." Tóile ehón zindigi, cúndor zindigi óibo. Mujmalan, Rosul sallallahu alaihi wasallame biya goron, biya goriba, inor dawot diye, Rosul sallallahu alaihi wasallamor sunnot yián, tóile biya goribálla rasta asan gori de félo. Biyar mazé ze sóbba ól diyo, ze dhebal ól diyo, ze arakil ól asé, zedún niki hodún maholor zoriya, hodún adator zoriya, hodún takalidor zoriya, hodún nizamor zoriya, zodi biya yián ói no fare de óile, honó dinolla yián no boinno de, bála manúic dahá zadde gom, bála óibo fán lage, ítare firai no do. إذا أتاكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه. Zodi tuáñrar hañsé honó uggwá manúic aiccé de óile, biya cádir masalar mazé, tóile manúic uwá yó dindar bála de óile, akhlak bála de óile, tare biya de félo. Tóile incállah, acá gorí de hondilla, Allah tabaraka wa taala añárare toufik dok, bála hamolla. Ar zodi biya cádi bála rasta cúru óiye de óile, bon no goron. Ar ekkán ahéri wakiya asé, Hozorot Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, tañr ekkán moukif asé, óde góror mazé keén cúndor gorí aré zindigi goittó de yián. Ekdin Hozorot Fatima radiyallahu anha, tañí de asé miswak gorér. Miswak goródde somot Hozorot Ali ibn Abi Talib aiccé górot goillé, saádde Hozorot Fatima ye miswak gorér. Miswak gorér, miswak kán hári rehé. Hári rehé dóro saá dekké. Cáer dekké Ali ibn Abi Talib, innama ham yián goijjé de kiyólla buli aré, ekkán hamolla. Ki ham yián só? Miswak kán dóri aré hoódde hondilla, حظيت يا عود الأراك بثغرها، أما خفت يا عود الأراك أراكا، لو كنت من أهل القتال قتلتك، ما فاز مني يا سواك سواك. Hoódde ó miswak, endilla ken bái goijjé wala miswak tui, حظيت يا عود الأراك. Ó miswak, tui beci bála kuwailla miswak. Kiyólla? Hoódde añár bouwor galor mazé aái faijjós. Cere cere aái faijjós, añí de foóñsi goi no fari. Yáni beci kimoitta maiyafua. Ó fi'lan Hozorot Fatima radiyallahu anha kimoitta maiyafua. Walakin hár góror mazé, hár bouwottu héndilla ó foittó nozoror mazé, zamair nozoror mazé. حظيت يا عود الأراك بثغرها. Ó miswak, añí Alire, Yohudidde dóra, ducmonodde dóra, tui ken añáre no dhoros? Tui ken no dhoraiyére añár bouwor galor mazé aiyós goi? Añí toré dekí buli tui dhor no lage né, ó miswak? Ó miswak, tui zodi lorair kabil óti, lorair kabil óti, añí tolloi lorai goittám. Toré lorai gorí háritam. Walakin ó miswak, añár dukan gobá gosíl de, añáre honíkiye hoçai no fare, illa tui ezzone bade. ما فاز مني يا سواك سواك. Tóile añí tor mazé de asé, ittifak gorí. Barnama cúru óibo yala, incállah. Faidar mazé tákiyum, lafot tákiyum. Allah tabaraka wa taala añárar hámica bála hamor mazé estemal goró. Allah tabaraka wa taala bála ham goríbolla toufik dok, bála ham yián Allah kobul gorí lok. Allah tabaraka wa taala añárar gunáre maf gorí dok, añárar ma bafor gunáre maf gorí dok, añárar bái endor gunáre maf gorí dok, añárar hámica bála hotá fúnibolla, bála hamot aibólla Allah añárar toufik dok. Añárar bái enol Gazzar mazé ze dukkín far, ze musibottín, añárar eçe Mok haçahaçi, añára hoóidde yala maincé fúnaidde re, suge to honíkka endilla no deké. Ehón Falastinor mazé, Gazzar mazé suge deká fán gorí gorí maredde. Honíkiyóre dam no diyaré, honíkiyóre fikir no goríyaré. Mustashfa faliye marer, gura fuain faliye marer, hospital faliye marer, hánar giya faliye marer, hár zagar mazé marer. Honíkiyóre dam no der. Allah tabaraka wa taala ye, Allah tabaraka wa taala ye añárare toufik dok, añára dua magi. Allah tabaraka wa taala ye sáth dói musolman bái en zin niki asé Gazzar mazé, e bái endore Allah ye zitai fare, incállah Allah tabaraka wa taala ye zitaibo. Uggwá báiye sual gorédde hondilla, ekkán musibot hodún beçaindor uore yó asé, hodún beçiaindor uore yó asé. Ki buli hoilé, enne burai hamor mazé ítarare fa za, ma'a annahum tará biyata. Yíanor elaj ki? Tola no há de ítaralla. Tola zeddin niki ezzone háibo, beggún tíyai zaibo. Awwalan, zeddin niki dilor mazé Allah tabaraka wa taala dor nái. Kisra, Kaisar baccár hañsé zeddin niki Rosul sallallahu alaihi wasallame ciçí de feçáiye, Kaisar baccáye sual goijjé de Abu Sufiyan ottú, Abu Sufiyan e musolman no. Ya Abu Sufiyan, e din yíanot hone ki goille de manúic ókkol asé dinor bútore, honó uggwá manúic firi giyói né? Hoóde no, no firi. Hoóde wa kadhalik idha khalata al-iman, hoóde iman loiyaré bashashat al-qulub, bashashat al-qulub mani yián añárattú hañzi giyé fán. Bashashat al-qulub mani imane zeddin niki kolbor cánti lot fa, aca lot fa, kúci lot fa. Añára nomaz fori ahyanan. No, añárar bútore macállah nomaz fore, fuain asé. Walakin ahyanan hodúne nomaz fore de adot ói giyé. Zite nomaz no fore de yián ekkán to adot nái. Nomazor thaim óile mosjid gori nomaz fore endilla hodún asé. Walakin en hono asé né, nomaz fore de kúci óiyare, añí nomaz foitte laigim de. Imanor kúci lot faiye né, ze niki musolman de yiánot kúci, íte burai ham no gorí. Allah tabaraka wa taalar dora fore. Allah tabaraka wa taalaye hás zena fore endilla masala de, ze maincór góror mazé suk diya diye, tará góror mazé maincé suk diya diye. Añárar góror mazé añára hefazot gora fore dóri. Hétolla hoóde uggwá kissa, ajib kissa. Hoóde uggwá fua, íte beci maincór zerfuain liyaré burai ham goijjé. Zerfua uggwáre birai no fare. Hotá hotá hoó, walakin dhoóñr hamot birai no fare. Toi ek din ítara ahéri guccá uçí giyé. Guccá uçír ar tattú ekkán istiraha asé. Yáni íte ekkán góror mazé, girar mazé, tattú yián tar gór, baade eçé asúrete zaga asé, boóñtol kélate zaga asé. Eçé bútore yáni tar eçé daiman, daiman táke. Zerfua ubáre hoiyé de, zibáre birai no farer, hibáre hoiyé de, asóror baade istirahar mazé ac, ore añáttu laibo. Héçe fuain hodún aní aijjé, hítarare hoiyé de, añí zerfua uggwá de feçáiyum. Ibá zeddin niki aibó, tuáñra ibáttu honó hotá fusár no loi, hibáre alatul burai ham gorí de felaiba. Baade moórer baade añí aiccú. Hé hotá zeddin niki hoi felaiyé, hédin asóror baade hamakká nai, zerfua uggwá de feçáiyum aiccé. Aiyóre dorza baijjé rat. Ítara dorza kúliyaré saá de zerfua uggwá thaniyaré gólai felaiyé. Takriban só zon ar háñt zon. Beggúne zerfua ibár loiyaré burai goríyaré keéngorí felaiyé, adá folainna gorí felaiyé. Moórer baade íte aiccé. Íte aiccé ar istirahat zeddin niki goillé, hoóde tuáñra keén goijjó? Hoóde añárar wajib añára de felaiyí. Ude asé, hoóde zerfua ibá yián loi bát rana gorédde, dóro kúaladde, zerfua nihayat morot fuaindor modde hoçé zaibo no faribo. Zerfua hoçé, hoóde hon gurfa uwar bútore uwar besir na de adá folainna óiye. Zeddin niki gurfat goillé, uzor diya cúru. Kiyólla? Hoóde ibá añár boin, ó dhahaidol tuáñra ki goijjó? Kiyólla? Asóror baade boin hóraf de no, boin gom. Báiyor zeddin niki hame lager, báiye jowal bon gorí diyé, asóror baade báiyor istirahar mazé báiyor matá dóicce de. Ítarar ekkán hóbor diya, gorib ekkán ham óiye, héndilla daiman ze niki maincór góror mazé suk de, tar góror mazé héndilla ahwal óibo. Uggwá báiye sual gorédde, Allaye cóitan na Iblisore kiyólla sáza diyé? Maánu sóoda goittó hoiyé de Allaye férestare, cóitan nare no. Endilla sual, ajib sual, mui honodin no fúni. Zodi manúic ibáye sual goijjé de, zodi honókiyóttu buzár mazé golot asé de yián sóiyi óibolla de óile Allah tabaraka wa taala ajor. Sual ibá Allaye manúic férestare goijjé de no. Sual ibá goijjé de férestare yó, zedún asé beggúnore yó, héçe bútore ibá cóitan na. Usjudu li Adam. Héçe bútore íte bohút asé. Fasajadu illa Iblis, kiyólla hoiyé no de. Íte ot no táke buli. Tóile íte zeddé niki héçe asé, dóro ehón honó ekkán farat, ehón eçé bútore manúic ól asé de, eçé bútore hozaijja manúic asé. Eçé ehón Borma wala asé, Bangladecór asé, Óite fare Pakistánor asé, no? Lekin ehón añára hoité jomhur ki hoiyum, zedde niki aksar Bormawala ki hoiyum, ede Bormawala beci en hoiyum. Ar Bormawala lla hotá hoijje en hoibo honikke, kiyólla aksar de hétalla. Ehón zedde niki zaga yíanot beggún firista ól, uggwá cóitan nái de baro. Tóile hétalla bóle zikir no de. Hétab hone ítara no goré de, ítara no goitté buli are. Ítara zodi no goitté buli are hétab, ítara endilla no óito. Ar hodún firista ól Ibrahim aláihis salamore de fáçail din honnin, zin niki Lut aláihis salamore de zai, Hozorot Jibril aláihis salam, Jibrailor fúañti duwá loi, Mikail, ar uggwá firista, ze duwá firista loiyóre Jibril aláihis salam zai, Allahu a'lam. هذا والله أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وآله وصحبه.